14ta dophani bini kerong, bini ain, bini tongmung, samung, kamani, bichar, bebosta, o aino chwng pass khlaiwi, aboni loge loge chwng jeta 38 bosoro o rajyo, bishesh khai CPM rok khomota tongmani porebo je police bino twi je bhabe chokranto khlaikha, batil khainani naikha, chwng a bill no 28 tarikho chwng chirikhorlaiwi chwng council o pass khai rikha. Agami January maso election ghosona khlaiya khai Tipra Motha 1200 jon Tiprasano chwng police sunai. Wansuknai naidi takhuk, jemon kok, temonoi kam. Jemon kukur, temonoi mukur, moi hai. A jorao BJP ni bangni makham, MP hai saka baka bahari naikha. Chwng bai saka gosok, mo baharnani jaga ya, mo srangnani jaga, mo ani ha, ani sason wngna nangnai, a kokni pore borok ma saka. Odhibeshon paiwi rest khaina thangphuru borok sao, chwngbo bwkha khai yogwi no tongo. Khe nwng tamo se phunukla, puila o bwsai phunuknai khai. 1500 totra rwnai, totra o 1500 ni mwsanai, lekha romya khu, pherang. Kono sai pherang supung de boiro, abani bahar jungni bwsai rok. Oda, phone pani sa. Tamni bagwi takhuk chwng tini oro andolon khai tong. Tipra Motha o ne borok pass phai kha. Tamni bagwi belai khe chini ma khobo khumso. Ma khoknai no ta. Chini khokya khai nini khorang sabo khwnanai. Chwng jokhon Delhi o thangwi Jantar Mantar o jokhon chini khogwi kok sao chini bubagra hayungni bororok phai nai phaio. Sabo borok. Borok sai mano son of the soil. Je bororok 184 jonani rajani bongsorok, je bororok jora kaisa o songkha kwbang tongmani, je bororok Brahma Juddo pass khai phaiwi, Brahma Juddo thani joi khai phainai, je bororok Hussein Shah bai juddo khlaiwi kaman porjonto tubui phunuk rwbaikha, aswk jat khomota gwnang o dopha wngkha Tiprasa. Sabo tong. Boni bagwi no khajani tabuk tei. Kebengo. Chwng kebengo. Adino proshno khailio. Padma Bhushan twi Tiprasa ADC hapang. Rajya sarkarni 30 koti rang tamo khlaikha hinwi swngo. Yang taima khe sao, gutala wngkha bwle, norok khnaya da gutala, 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 nwng hai bosta, Gul Bazarni bosta twlangwi chwng gutala khaya. Chwng phunugwi rikha borokno, 19 koti, tabuk nok Kherengba hospital construction choli tongo. Bamfront sorkar dirgho bochor khomota tongwi, jut sorkarni amani 50 seat no ekta seat barini kwlang manliya. Jut sorkarni amalo Kherengbai hospital o aro X-ray machine pai kwlangmani meramot porjonto khai kwlangya mani sorkar. Chwng phunugwi rikha, de 50 tani jaga o 150 ta khlai rikha. Borno chwng sakha, 6.5 koti X-ray machine theke chengwi, sonography machine theke chengwi, GB hospital o ILS o je machine tongmani, chwng painani bagwi tabuk twrwk twrwk nok tangwi tongma pore beranani bagwi tabuk. Chwng aro dalal khaina thangya, gutala khaina thangya, rang chanani thangya, dophano nainani thango chwng, dophani bagwi kok sana thango, boni bagwino prothom odhibesono Greater Tipraland ni bagwi bill pass khai chwng rohoro. Nwng ma mankha? Ukan phaikra ma de mankha? Nwng joma tongya. Nwng ma mankha? Narendra Debbarma elakani no, NC Debbarma nwng chini ditiyo mwtai, prothom mwtai hwnkhe Dosrot, nwng mano mankha? Sorso topsil ma rinai, ma rinai, twi tangna ringya, twi tangna ringya, da tangna ringya, muti tangna ringya. Muti bai da, twi da bisi toro. Ani hat bai thama khai. Chini ha kiphilwi mari, oi, mari, oi. Biswa Debbarma, Rana Kusum Jong, Rabindra Debbarma somorni, chini khok phukai, kaisa no rang bai ha phali rima da, kiphilwi abo odhormo ni da. Odhormo, thwikha wngkha bai cheno. Ayang o khini jongbo simo swprak jaknai bo. Bwswk sikri bai khe chwngno. Nwng maya de? Hajar hajar borok ha kiphilwi maya de? Nwng ha kiphilwi maya de? 10,491 borgo kilometer ni bisingo 7,100 borgo kilometer Sixth Schedule chwngno mariya de? Tamni bagwi? Thwi khiklaikha chwng thwi. 1980 salo thwi khiklaikha. Sakno betogwi rikha, jelo thangkha, kapinjakha, bujakha, thwikha. Yakaliya ble, khajani takhurok. Boni bagwi nango thansa. Bubagra tamsa. Tamsa bubagra, norok thansa tongdi. Thansa tongmaya, sabo tongmaya, je borok potni lob, rangni lob, ani ha, ani sason, NRC marinai, Bangladeshi go back, a bwrwima thangwi dil diya tongwi gan jagwi tongwi borok kosom masa chwla bai. Mwkhang bo chwng haiya, bukhuk bo chwng haiya, dress no chwngno soriya. Biyang kwmai thangna da nini ha nini sason? Lokho lokho rang thumwi twlangwi Delhi o thangwi phunugwi o, Guwahati o thangwi phunugwi o, NRC ni case ni kok sai khwnaro. Tini biyang o, biyang o, ei ang oro no hwnwi sai o. Borok o, a borok borok male volunteer sing tongwi su. Agi khe ora patal kanya thangkhe selo srap. Srap, selo sara kok se saya. Aro thangwi tamo ma tongkha. Narendra Modi phai phuru nwng boro tongbai patal. Buini kona o. JP Nadda phai phuru nwng tang saka ma kaya. Go back hine kirijago. Nwng da hani bagwi. Bono sao, ang se Reang sora, Reang rono, Tipra o dale rwgo. Tai jaga kwrwi khe da. Chwng tini sirna nangnai. Oro Jamatia alada ya, Debbarma alada ya, Reang alada ya, Kaipeng alada ya, Molsom alada ya, Chakma alada ya, Lusai alada ya, Sikam rok alada ya. Boni bagwi no Tipra Motha ADC habango phaiwi Tiprasani oitijjo rokha khainani bagwi chini ha, chini sason, chini dopha, chwngno bichar khainai, oro police bichar khainani odhikar tongna, o boni bagwino sason khaina bagwino nijoswo police khaina bagwi bill pass khaio. Aswk sahos, eto sahosi, e Tipra Motha, kuri maso eto sahos. Nwng Tipra Motha o, Tripura Bidhan Sabha o jodi 2023 jodi khomota phaikhai, Tipra hao chwng tamo khaino, wansugwi naila taphuru. Wansugwi naidi. Boni bagwino nango takhurok. Oko muitu narwkdi. একটি কথা মনে রেখো, পাহাড় যার রাজ্য তার। পাহাড়ে যারা রাজনীতি করছেন, পাহাড়ের মধ্যে জনজাতি আপনারা বলছেন, কেউ বলছে এসটি কংগ্রেস, কেউ জনজাতি মোর্চা কংগ্রেস, মোর্চা বিজেপি। একটি কথা মনে রাখবেন, তিপ্রা মথাকে বাদ দিয়ে আগামী 2023 সালে কেউ সরকার গঠন করতে পারবে না। Manik Saha song, tamo wngno swngo, ki oibo hwnwi bo, kita hoise? Ano swngo se Rotanath bo ekta school udbodhon khaina mani, kita mone koro hwnwi swngo, emni mone korsi, bhalo oibo iba. Kini mone oibo hwnwi swngo. Kirijago mano bo, CPM Congress ata tung thangjaoka, aro kirioka. Khangai rokni vote baga bai nai. আমরা বাঙালি সব এডিসি মুক্ত রাজ্য গঠন করতে হবে। আমরা বাঙালি, Garo Bangali, baksa tinai, baksa tin, baksa tin, baksa tin, baksa tin, sengkha baksa tin, chwngno narwgwi manya, jebo kebo jodi Bwskangni Bidhan Sabha o pahar elaka o, kami amchai ADC elaka o kebo soitani khai naikhai, nangkhai jai. আরে বুবাগ্রা তো আলোচনা করতেই চাই না। Borok bo wanajak le, te kene bo. Bhai bisi bhalo na. Khe tre, tre khe MP, are MLA bo flop, flop, flop pa, phuki si phai tong sio. O swkang khe bisi rang kok phai ba. Tai 11 jona line solong tong jao kha. Ang se sabka sath, sabka bikas, nong bikas khe binas wng sinai. Tini nukha, school nokni tin khukui chamani, tai tamo sanai. Ani oroni Eklavya school, Maharani Puriar Eklavya school, borok phali rikha, jobab mani nai. Sabhapati bo, bodoli sabhapati juta moja party bo, BJP. Abo chwngna sa, ar bidyut kobono sabe, pherang, abo BJP o, juta moja party se, sabda chino dophukai. Ang sa saka ase andro se kuthino, topra duki rita ba sade, khaisu abu ni samani, ta sa se boro, alga, topra eka motok suto hani sable, chini phung, chini flag romya kho. Belai khe wanama singya tako wa borok. Jokhon chwng Surma Bidhan Sabha o misil meeting paimani pore 18 tarikh pore Guwahati o khari thango. Ekta kok sao tamo ani boirok sore osukho wngwi Guwahati thango. Guwahati o thangmani hwnkhe Hemanta Biswa Sarma bai malaiya thango. ADC o aro tongwi Tipra Motha tongwi Tipra Motha no swbai da mano naio. Mandla. Norok hai ayang waisa yang waisa. Abo thang phano baki borokno mangla. Maya takhurok tangwi chini bubagra kha kubui. Chini bubagra kha kubui leader. O jaga o kunu neta, o jaga o kunu MLA ni bagwi, o jaga o kunu chairman ni bagwi kebo jodi no byaktigoto sak sak khaklap tongwi tongkhai, ang no elakani candidate. Vote! Vote! Warriors rok vote! Nwng no paithak kok ya, paithak kok jonogon. Paithak kok jonogon takhurok. Tini khama longnai, khama raknai, tini kha logwi, kha rogwi tongmani bagwi Rabindra Debbarma, MLA waisa, MDC waisa kha, Tripura rajyoni jonogonni ashirbad bai. Nwng ang mangnai? Nwng oro ma bo kha, PMAY bo kha, DWS bo kha, oro nok tangma bo kha, khe nono nwng bo kha bung sinai ta. Nwng bo one time jota, waini tini kheno phoisa jak. Ta hoisa bai de, ragwi tong de. Onnai ni birudde lorai khaide bwrwi rok bo, sikla rok bo. Ghore ghore sushason, ang bai rijak kha salsa. Eta kiser sushason? আকাশের মেঘ দেখলে কারেন্ট চলে যায় পাহাড় এলাকাতে। এটা কি সুশাসন নেই? ইস। Aro ni jela porishod ni sabhapati tare keta anse bisu ano. 7-8 কিলোমিটার হেঁটে এখনো রেশনের চাল তুলতে হয়। এটা কি সুশাসন? এটাও বিপদ। পাহাড় অঞ্চলে রাস্তা নাই, গ্রামে একদম কোন শহর অঞ্চল, তেলেমুড়া, কল্যাণপুর, খোয়াই, আগরতলা, বিলোনিয়া, aro khe tamo road, CC road, CC mane tamo seman, o kasu CC ya, cement concrete road, cement bai o pathor no saboloi je lama swnamani, abo Pinaki ni nok gana khe nugwi nai norok. Chini Tiprasa khe tamo tong seman, KM road, kaka buka. Jekhane tamo ani bisima ses chini to, ani to sei 80 salo suprak jamu bai bisima suprak maya. Aro chini him phaima se o jonom ma thangra ka. Tamo road, KM road, kaka buka. Jekhane tamo kaka buka. O swkang swkang jokhon salaika. Borso, je tini Tiprasarok tao bo twisani twi khogwi nungwi ma tongo, ruk nungo, filter kwrwi, abo se borok bachai sao, আমরা কি না করছি? অটল জল ধারা মিশন, জল জীবন mission, DWS mission, pa, mission paima khe taisa na paikha. Atharamura o jokhon DWS rok deep well kaina thangai, 50 foot kaikheno, এখানে পাথর আছে, জল আইতো না, ini kibi phema kai? Norok nuno, taklai miya masawan, o Boromura Hatai Kotorni Twisa Mukuri kamini, 12 Budai Chaudhary jamine no puila kaima se চারিদিকে জল নাই, জল নাই নি না আছে দেখো চলো, আমিও থাকবো। কত মিটার ঢুকাই দেখে লই। বড় সব 100 মিটার ঢুকাই যায় না। আচ্ছা, এক, দুই, তিন, এমনি 100 টাকা। আয়ে নাকি আয়ে না? আরো লাগাও। লাগাইতে আমি সব লাগাও। রিখালে প্রায় 50 রিখা, হিসাব ফেনা হয়ে যাবে। জল আছে তো? আরো লাগাও। তসলা বাহাই। যখন 200 টাকা ছবি যেখানে ফুল, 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 ফুল হয়ে গেল। এখন কোথায় গেছে? আপনার কোথায় লাগছে আমি সব। এখন কি কিতা করতাম আপনারা? Chwngno bwswk jaga thum tong takhurok. Chwngno boro thum tong. Boni bagwi chwng tini guarantee ri kok sao takhurok. 24,033 jona chakri twlangkani sao. এই 5টা বছর তাই 2 মাস মানে বাকি। Tinibo Sushanta Chowdhury bai Ratan Lal Nath সাংবাদিক সম্মেলনে বারবার sao, আমরা এই এই দপ্তরে এত চাকরি দিয়েছি, আমরা জিটি এত দিয়েছি, পিজিটি এত দিয়েছি, আন্ডার গ্রাজুয়েট এত দিয়েছি, ল ডিপার্টমেন্ট এত দিয়েছি, এগ্রিকালচার এত দিয়েছি। Chwng 7,700 ni upor chakri manna kok, nong elaka khorokbwswk mankha, Otul khorokbwswk rekha, Otul da, Otul doctor kok. Doctor! Nini a doctor o nangya Delhi o nang phano. Oro khai suklai ma bai no, lumani ham thanai jak. Boni bagwi takhurok, bwswk jora twi tatal kok saka. Tini rega o thokoka, tini chakri o thokoka, lama o thokoka, kono jaga se ekta kok sawi nini ani bagwi kaham saliya. Boni bagwi jotto nini biswas, jotto IPFT ni khainai takhurok, Sukla nang sana muchungo, আমরা তো গোল করতে পারতো না, কিন্তু ফাউল করতে পারবো, যে মিয়া রিসাই dong dong le. Khasi siya kok siya roba. Mani tongla ayang, Mahatma Gandhi na totra koso. Tao di election phai kable, totra koso manna ingkebo, bosta bosta. Aboni bagwi no so, chwng gol khaimya bono foul khai khlai mano, mane chwng fail khai mano ta. Challenge, challenge ri chwng so, challenge ri so. Mangla, chini warriors rok, yak kwbak tongla, chini yak no chwng pathor swnamnai, chini yak no chwng sor swnamnai, nangkhai glang glang, chwngno kogwi bwthari glang thani, a kwthwini saka twino chwng himwi phunuknai. 1999 ni 30 tarik December o Mohanpurni Jagatpuro guli khai chwngno bumri bwtharmani, chwng aro tini phungo, aro khumri phaio, chwng ekta kok sao, chini siklarok char jona thwikha, 1996, 6 tarik November, Kotna Chindramo chini khoroktham siklarok bwtharjakha, nongni thwi magna thangya. 1980 salo je borokni thwi, o thwi nongkha Sixth Schedule. Tabuk je chini thwi khlaimani, abo wngnai Greater Tipraland. Chwng Greater Tipraland swnamnani bagwi chwng joto prostut tongwi thango. Kono jaga ta sodi. Amtwi gari, press meet ni gari bai thangtong, Rabindra Debbarma gari bai thangtong, nakhai jan thangtong, tobo chwng yakarya, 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 thwi rinai, nakhai taibo lama kolok himnai. Tai tamo tong? Tai tamo tong? Bubagra nini ani bagwi London o thangwi chini kok saikable? Nini ani bagwi Delhi kok sakable? Bubagrano naitukna bagwi kobor waijajak National Party rok, Congress rok sao chwng likhito rwnai, CPM o sao phaisini ek naisinai, Radha Charan sai tongle, chwngbo thansa naio, nwng bodi thansa swlangkhe, buini bwsai twi phacha sora thangnani. Naikha norokno, norokno 25 bosor, aboni age 10 bosor, 35 bosor naikha, taibo da khomota. Manani muchungkho je khomotani amalo ei Nomon Joyno tamo khlaikha. Ei Kuknabaro tamo khlaikha. Dosrotni para Amprano porjonto yakaliya. Thapla chari rikha bedoro. Khoro busuk tiyasa romjakha. Khoro busuk ajorani jara Gurkha regiment romjakha. Bosor army tuwi chini borokno ottachar khlaikha, hopong sapong chini takhuk Ranjit ni nokni buma bupha muktwi thangya. Jara chini siklarok baidhotamulok silai romwi thangnairokno bongni nogo tamo ottachar khlaikha. Mwtai porjonto rimaliya, lai kwtal nokha nokro pungtwi mai chari hwnwi kita korsa khe debta bise, kun debta? chwngno. Onek kisu khlaikha takhurok. Ha tei dopha yoknani bagwi. Tini chwng o elaka muk tongmani. Jora jorao, jora jorao. Amo hai khe thwi nugwi, thwi risari rina nango takhurok. Bini khe dopha mukti manya. Jotono no kaisa hambai rwui, bubagrani jotto logio tongna bagwi kobogwi ani kok orono paikha, joto.